Perkenalkan, nama saya Cindana Gloria Agustin. Saya dari kelas 11 Kepala 1 SMK Kesehatan Bakti Indonesia Medika Blitar. Di sini saya akan menjelaskan tentang infeksi nosokomial, latihan nafas dalam, dan batuk efektif. Infeksi. Definisi: invasif mikroorganisme dalam tubuh yang menyebabkan sakit. Rantai infeksi: reservoir, jalan masuk; inang, jalan keluar, jalan penyebaran. Tahapan proses infeksi: tahapan inkubasi, prodromal, sakit, pemulihan. Tanda infeksi: rubor atau kemerahan, dolor, rasa nyeri, kalor, rasa panas, tumor, fungsio losa. Faktor yang meningkatkan kerentanan infeksi: usia, hereditas, status imunisasi, terapi yang sedang dijalani, status nutrisi, stres. Infeksi nosokomial. Definisi: infeksi yang terjadi di lingkungan rumah sakit. Sumber: klien, petugas kesehatan, pengunjung, lingkungan rumah sakit. Pencegahan infeksi: cuci tangan, penggunaan cairan antiseptik, sterilisasi alat, pembuangan sampah. Latihan nafas dalam dan batuk efektif. Nafas dalam. Definisi: adalah bernafas dengan perlahan dan menggunakan diafragma sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Tujuan: 1. Mencapai ventilasi yang lebih terkontrol dan efisien serta untuk mengurangi kerja bernafas. Meningkatkan inflasi alveolar maksimal. Meningkatkan relaksasi otot, menghilangkan ansietas. Menyingkirkan pola aktivitas otot pernafasan yang tidak berguna, tidak terkoordinasi frekuensi pernafasan, mengurangi udara yang terperangkap serta mengurangi kerja bernafas. Indikasi: klien gangguan paru obstruksi dan restriktif, klien pada tahap penyembuhan dari pembedahan toraks. Untuk metode relaksasi. Cara kerja: jelaskan prosedur pada klien atau keluarga klien. Cuci tangan. Minta klien untuk meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen. Latihan klien untuk melakukan napas perut. Menarik napas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan. Jaga mulut tetap tertutup. Minta klien untuk merasakan mengembangnya abdomen. Minta klien untuk menahan napas hingga 3 hitungan. Minta klien untuk menghembuskan napas secara perlahan dalam 3 hitungan lewat mulut seperti meniup. Minta klien untuk merasakan mengempisnya abdomen dan konstruksi dari otot. Rapikan klien, cuci tangan, dokumentasi. Batuk efektif. Definisi: adalah latihan untuk mengeluarkan sekret yang terkumulasi dan mengganggu di saluran nafas dengan cara dibatukkan atau metode batuk dengan benar. Batuk efektif merupakan batuk yang dilakukan dengan sengaja, namun dibandingkan dengan batuk biasa yang bersifat refleks tubuh terhadap masuknya benda asing dalam saluran pernafasan. Tujuan: membebaskan jalan nafas, mengeluarkan sputum, mengurangi sesak napas. Indikasi: penyakit paru obstruksi kronik, emfisema, suatu kelainan anatomis paru yang ditandai oleh pelebaran rongga, fibrosis, terganggunya fungsi paru, asma, gangguan inflamasi pada jalan nafas yang ditandai oleh obstruksi aliran udara. Klien tidak baring atau bed rest atau pasca operasi. Kontraindikasi: tension pneumothorax, hemoptysis, gangguan sistem kardiovaskuler, edema paru, efusi pleura yang luas. Cara latihan napas dalam dan batuk efektif. Persiapan alat dan bahan: sputum pot berisi desinfektan, kertas tisu, bengkok, perlak atau alas, sarung tangan, air minum hangat, buku catatan. Cara kerja: jelaskan prosedur pada klien atau keluarga. Cuci tangan dan pasang sarung tangan. Minta klien untuk meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen. Latih klien untuk melakukan nafas perut. Minta klien untuk merasakan mengembangnya abdomen. Minta klien untuk menahan napas hingga 3 hitungan. Minta klien untuk menghembuskan nafas perlahan dalam 3 hitungan. Minta klien untuk merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi dari otot. Pasang perlak atau alas dan bengkok. Minta klien untuk melakukan nafas dalam 2 kali. Yang ketiga, inspirasi tahan napas dan batukkan dengan kuat.
tampung lendir dalam sputum pot, bersihkan mulut dan hidung dengan tisu, berikan air minum hangat kepada klien, cuci tangan, dokumentasi. Sekian penjelasan dari saya. Selamat siang.